Ini merupakan contoh dari meja altar yang dibilang produk terbaru karena ini adalah dari desain yang punya sendiri atau yang pesan. Fokus pada mejanya, jangan kandang yang di belakang. Oke, ya. Ini di bagian muka ada ukiran dua naga, yaitu rebutan bola api. Nah, untuk kaki-kakinya ini ukiran seperti untuk yang bawah adalah cakar. Untuk bagian yang atas adalah kepala, yaitu kepala seperti apa ya? Kepala seperti buto kalau di bahasa Jawa. Nah, untuk bagian samping adalah ukiran burung hong. Nah, ini burung hong. Nah, inilah ukirannya untuk burung hong. Nah, untuk yang rem-rem sampingnya adalah ukiran es-esan dan koin. Nah, ini sebenarnya untuk yang samping ini adalah sebuah pintu. Nah, ini dari samping, meskipun kayunya ini ya dibilang ada putihnya karena ini tidak 100% tua semua, ini ya 80% lah untuk yang semua. Nah, ini ukiran naganya. Nah, ini bola apinya. Nah, ini produk terbaru kita dari Central Mebel Jepara. Iya. Nah, oke, terima kasih.